dan fathul jawad. Nah itu keterangannya jadi ambil Jardatu Kalampayan daripada kitab Tuhfah ini 4 jilid, dan fathul jawad Tuhfatul Muhtaj. Dan demikian lagi suci telur sekalian hayawan beratan hintaluk suci. Jangannya ikam itu hintaluk suci juga. Tapi ikam ada hintaluk behira. Beratan hintaluk binatang suci asal hukum nih. Dan demikian lagi suci sekalian telur sekalian hayawan sekalian binatang nih yang suci. Dan jika ada hayawan itu tiada dimakan sekalipun, tetap hintalunya dihukum makan suci dan lagi halal memakan dia. Nah ya kah? Makanya kan orang banyak loh memakan telur penyu aja biasa ya kalau penyu itu kan pasti persepupuan lagi orang bidawang. Nah ya lah. Tahu lagi kawan penyu lah. Gernya hotel itu. Kupin aku pedahkan ke keluarga. Tahu guru aja, oh cukup mendai muha kayak oh iyalah. Kadanya sama maksudnya dipintangan ke darata ya ke wajah syabahnya nih. Lagi halal memakan dia jika tiada memberi mudarat, cuman hintalu nang halal dimakan walaupun daripada binatang nang kada halal dimakan tetap halal dimakan hintalunya. Tapi dengan daubit, dengan garis besar, hintalu tadi mun dimakan kada memudorati, kada jadi penyakit. Nah yalah, umunnya kada jadi penyakit, makan hak, kada apa-apa. Hintalu kambing, makan, mun ada pang hintalu kambing leh. Membulu-bulat tu tahinya. Kambingnya ada hintalu, nya betalinga bang. Nah, jenis binatang nang bahi hintalu tu kan binatang nang kada punya daun telinga. Ada kita nih jenis binatang nang besian daun telinga, makanya kita kada bihintalu. Nah, kita ini kan binatang juga, hayawanun nautik. Al-insan hayawanun nautik. Manusia itu adalah binatang nang bisa berpikir. Tiada memberi mudarat ia akan akal atau badan. Sagin akal kada memudarati, intalu tadi dimakan dan sagin badan pun kada memudarati juga, kada mengandung racun apa segalanya nih. Sama ada telur itu keras kulitnya atau lembut. Inilah jika ada telur itu bercerai daripada hayawan yang hidup atau daripada hayawan yang mati yang dengan disembelih. Maka baik hintalu nang karas kerongkongnya atau hintalu nang lamah kerongkongnya asal daripada binatang nang disembelih, maka hukumnya halal, dihukum makan suci. Adapun jika ada telur itu diambil daripada bangkai hayawan, maka ditilik, dipandang, diitihi dahulu. Jika keras kulitnya, maka yaitu suci, lagi halal memakan dia. Dan jika lembut kulitnya, lamah nih, lembek, kanyal-kanyal, bibi ada nih kan kulitnya, maka yaitu najis karena mengikut ia bagi bangkai tersebut. Itik misalnya mati, kada besembelih, itiknya ratan betianan, bahnya dibongkar parutnya ada hintalu, ada nang karas, ada nang lamah. Nang karas halal, nang lamah kada halal. Nah yalah, kanyar-kanyar. Hintalu kalabuhan kajurang hintalu nang lamah ya kah? Nah, nang karas kada apa-apa, makan aja. Dan demikian lagi suci amfah, yaitu air susu yang di dalam perut anak kambing yang susuan, dengan syarat jika anak kambing itu belum memakan ia akan yang lain daripada susu, dan lagi adalah anak kambing itu disembelih. Ini ampah atau banyu susu nang bakas, banyu susu nang ada di perut anak kambing aja. Yalah. Maka suci juga jadi hukum makan. Nah, tapi kan pertanyaannya, kita ambillah kita minumlah kita, kada kalau. Adapun jika ada ia sudah memakan akan yang lain daripada susu,
daripada susu, atau ada ampah itu diambil daripada anak kambing yang mati dengan tiada disembelih, maka yaitu najis. Yalah. Nah, lain mun anak kambingnya mati kada bersembelih, yalah, lalu ada ampah, ada banyu susu di parutnya nih, maka banyu susu nang di parutnya tadi dihukum makan najis. Yalah, nya nyusu on mamanya juga si anak kambing tadi, lalu matinya kada bersembelih, maka banyu susu nang di dalam parutnya tadi dihukum makan najis juga. Adapun banyu susu nang ada di parut anak kambing, nang inya hanya meminum susu mamanya saja, kada ada memakan makanan nang lain, yalah, dan matinya disembelih, maka banyu susu nang di dalamnya itu dihukum makan suci, boleh dipalar. Yalah, yalah, aneh juga deh. Padahal sudah tercampur awan nang lain dalam parutnya nih. Nah, tapi mungkin anak kambing nang belum memakan nang lain itu kan nya spesies susuara aja pang nang masuk. Nah, itulah hukum. Nah, kira-kira kita akan ambil juga itu. Dan ikhtilaf ulama pada rumah kandang laba-laba. Itukah? Nah, ulama ikhtilaf ya, beda pendapat pada menghukumakan sarang laba-laba, rumah kandang laba-laba. Kata setengah mereka itu daripada ulama nih suci, iya. Ada sebagian ulama yang memadahkan sarang laba-laba itu suci. Ini kaul pertama. Dan kata setengah mereka itu najis, iya. Nah, kaul yang kedua yalah nang talamah nih. Ujar kaul yang kedua, sebagian ulama memadahkan sarang laba-laba tuh karena keluarnya daripada burit laba-laba, maka dihukumakan najis. Iya, maka kaul yang mu'tamad bahwasanya iya saya sarang laba-laba tadi suci juga, yalah. Jadi kaul yang mu'tamadnya suci ini kan. Bapang nang kayak apa? Munnya kawaha jangan diranjah-ranjah sarang laba-laba tuh kada ada keperluan juga. Ini kadah anak sembahyang bisilah menangkap, menjapai, mengulai sarang laba-laba atau tapi pintar ngarannya. Aku aja empat kaul nang pertama juga. Nah, jangan kan al khuruju minal khilafi mustahabun, keluar daripada hukum nang diperselisihkan tuh hukumnya sunat, bagusnya tuh empat. Walaupun nang kaul nang kedua tuh lemah, bagus empat nang kedua bang. Jadi mun andai kata teranjah sarang laba-laba berikit di baju, nah basah sarang laba-labanya, pacul bajunya, ganti pulang, ambil umpat nang amandahakan najis, karena khuruj minal khilaf mustahabun, apiknya tuh kan. Karena ulama beda pendapat, walaupun kaul nang mu'tamad sarang laba-laba tuh hukumnya kada najis, cuman karena ada nang madahakan najis, bagusnya kita tuh umpat. Jadi kada santuk sana sini. Kecuali memang kada kawa lagi, iyalah anu kada besangu baju nih kan di Jakarta sekolahan. Nah, sedangkan sembahyang duha dihukumakan wajib nih bagi para santri mengikuti sembahyang duha berjamaah, sembahyang zuhur berjamaah. Sedangkan nih besangu baju nang dia waktu aja. Nah, sudah empat kaul nang pertama aja. Ya, walaupun sudah tergetuk sarang laba-laba, sudah empat kaul nang pertama itu kan saat kada ada lagi pilihan. Mun di rumah juga baju saling banyakan, pacul timbai ke mesin cuci, ambil pulang nang lain. Napa aja kuitan anu karena sarang laba-laba mah ulun ambil apiknya aja, wis wali anakku nih jakuitan ya lah. Dan demikian lagi ikhtilaf ulama pada selumur ular dan kala. Selumur kala awan selumur ular, selumur je bahasa kampung nih. Kata setengah mereka itu najis, iya. Sebagian ulama mendahkan selumur ular itu najis, ini kaul pertama. Dan kata setengah suci, nah ya kah dijarnang sebagian ulamanya ya kah suci, ini kaul yang kedua. Maka kaul yang mu'tamad bahwasanya iya najis. Jadi kaul yang pertama juga nang mu'tamad. Nah memang dipikir itu memang kayak itu aturannya. Biasa nang pertama tuh itu nang tak kuat, nang kedua talamah sedikit. Tapi mun di kitab-kitab bahasa Arab tuh ada kode-kodenya. Bila kaulani itu menunjukkan kaul pertama nang kuat, nang kedua dhaif.
bila wajhani fihi wajhani aja. Itu sama-sama kuat. Fihi wajhani, pada hukum tersebut ada dua jalan. Ada dua yang mengemuka. Artinya kan sama-sama kuat toh. Sama-sama terdepan. Sama-sama Yamaha lainnya kayak. Selalu di depan dia kan. Itu sponsor ya lah. Nah, ya kabila wajhani itu sama-sama kuat. Cuman nang pertama tuh biasa itu nang terbanyak pengikutnya. Followersnya apa kan itu ya kayak di HP itu. Atau banyak naikan penggemarnya. Sedangkan nang kedua itu tak kurang, cuman sama-sama kuat kaulnya. Jadi di bahasa Arab tuh ada kode-kodenya. Kita bahasa Arab nih. Nah ini salomur ular dihukum makan najis kaul nang mu'tamadnya. Kaul nang kada mu'tamad kada najis. Mbah kita makai nang mana? Tasarah hai. Tasarah aja amunnya ada aja kawa aja berganti, kawa aja dibasuh-basuh. Amunnya kada kawa lagi memang kada ada bebasuhannya. Dari dasar kada ada gegantiannya ini kan darurat. Nah sudah 4 kaul nang kedua. Sudah 4 kaul nang kedua kada masalah. Ad-dinu yusrun. Agama Islam itu mudah. Saat kita kepepet kada kawa lagi apa-apa, kada salahnya umpat memakai kaul nang memadahakan kada najis. Yang penting hidup tuh punya pegangan. Nah ya kah? Al ilmu imamul amal. Ilmu itu adalah imamnya bagi amal, bagi pekerjaan kita. Asal gawian kita tuh ada landasannya, asal pekerjaan kita tuh ada ambilannya, kada salahnya walaupun kalau nang mutamatnya kada halal, tapi ada nang madahakan halal. Walaupun kalau nang mutamatnya kada suci, tapi ada madahakan suci. Nah kita ya kah sangat-sangat menghargai perbedaan. Makin ini kan masih di mazhab Syafi'i. Dan memang dalam hukum fikih itu dilarang keras ta'assub, terlalu fanatik dengan satu mazhab. Nah kita ya kah harus menghargai pendapat-pendapat nang lain. Bila kita mengambil kaul nang mu'tamad, kita jangan menyalahkan kaul nang kada mu'tamad. Kita umpat mazhab Syafi'i, jaka mazhabul arba'ah nih, kita jangan menyalahkan mazhab Maliki. Kita hargai, sama aja bujur. Yalah. Kaina ada juga masanya kita nang harus berpindah mazhab. Ada tuh kaina masanya. Nang kada kawa lagi. Ayo lagi wah ini. Kaina ada masanya nang kada kawa kada. Nang kada kawa kada tuh. Wah ini lagi belum perlu. Coba kaina munnya mendesak kada lagi jalan. Mau kada mau tuh umpat nang membolehkan jak hukum tuh. Makin menimbang aslah maslahatnya pulang maginya Nah, karena kan beda zaman, beda tuntutan. Nah, ya kah? Kada mesti ya kah harus kau nang mu'tamad terus. Kadang memang karena tuntutan zamannya memang perlu memakai kau nang dhaif dan lebih aslah dan lebih manfaat, maka kada salahnya umpat memakai kau nang dhaif. Macam orang Bamolitan pakai terbang zaman kita wah ini itu kan kau dhaif. Kau nang mu'tamadnya haram. Nah, terbang yalah. Yang pakai giring-giring kan haram. Yalah kau nang mu'tamadnya. Tapi kita memakai kau nang membolehkan walaupun dhaif. Lalu ujar ulama ma talaqqauhu bil qabul fahuwa asahhul qaul. Ma talaqqauhu bil qabul fahuwa asahhul qaul. Sesuatu hukum yang sudah kamu temukan di masyarakat diterima oleh masyarakat dan dipakai walaupun kaulnya dhaif, fahuwa asahhul qaul, maka itulah sudah paling sahih kaul di masyarakat tersebut. Yang penting ada ambilannya. Nah yang penting kan orang rami bersalawatan. Yang penting orang rami bersalawatan. Nang bemaulitan beterbang aja kadang ada tapi beurang di masjid dilanggar bemaulitan bahasa 10 yalah tuh gin 2 3 4 tuh nang mengantuk sudah beterbang hanyar bangunan lain masa bang wah ini kita wah ini maulitan harus rame. Nah bila kada rame bisa kada beurang
Kada bapak, yalah asa ada aja nang membulihakan. Terus, dan demikian lagi najis bisa ular, wisa ular nih najis juga jisidin, dan bisa kala najis juga kala jengking, maka wajib membasuh tempat yang dipantuk. Dipantuk bahasa bahari lah. Nah, bahasa Datuk Kalampayan ya kan dipantuk. Bahasa kita kan dipatuk. Bahasa wahine. Dan demikian lagi najis bisa ular dan bisa kala, maka wajib membasuh tempat yang dipantuk ular. Wajib dibasuh bila kita dipatuk ular nih. Nah, wajib dibasuh. Dan batal sembahyang orang yang dipantuknya. Nah, rahatan sembahyang ada ular mematuk, maka batal sembahyang. Kenapa? Karena kita yalah hukum awak kita kada suci lagi. Nah, ada bisa ular nang berikit dibatis, jaka dibatis nih kan. Batal, ternyata sakit ya kalau. Langsung aja lagi isap tuh. Bisanya jaret jaka batisnya. Bae lambat kalau pindah mati bujang kayak nak. Ada sempat kawin nam. Patok ular nih. Dan batal sembahyang orang yang dipantuknya di dalam sembahyangnya, karena bisanya itu zahir, karena nampak kelihatan basah nih kan. Iya, pada mulutnya dan bercampur ia dengan air liurnya, maka yaitu menajiskan ia si bisa ular tadi akan tempat yang dipantuknya. Bersalahan dengan bisa kala. Nah, lain munnya bisa kala. Walaupun bisa kala hukumnya najis, tapi munnya dipatuk kala, nah ya kah? Nah, kita baca dulu. Bersalahan dengan kala, tiada wajib membasuh tempat yang disengatnya, dan tiada batal sembahyang orang yang disengatnya di dalam sembahyangnya. Kenapa garang? Alasannya, maka aja tadi najis, bisa ular dan bisa kala. Dipatuk ular, batal sembahyang. Cuman bila dipatuk kala, kada batal. Macam mana nih Jaya kah? Misalnya nih kan, di mana nih bedanya nih? Nah, alasannya karena jarumnya kala, jarumnya tuh ya butuhnya kala tuh, butuh nang diburit kala tuh kan bebutuh kalau bahasa kami karamat pang. Ya kah? Jarum nang diburit kala tuh. Karena jarumnya yang tempat bisanya masuk ia ke dalam daging, dan tiada keluar bisanya melainkan kemudian daripada masuk jarumnya ke dalam batin daging juga. Nah, biasa kalanya cucuknya dahulu hanya suntikakannya. Nah, macam orang bersuntik nih kan, masuk akan jarumnya lu hanya dipicik kenapa? Nah, salah tangan enggak kok. Ini nyaman dilihat deh nah. Hanya dipicik ya kah? Nah, isinya kayak 7 ya kakala. Nya cucukakannya dulu ya kah jarumnya, hanya disemprotakannya ya kah, bisa nang di buritnya. Nah, maka kan ya kah berarti kan masuk ke dalam bisanya tadi kada hukum zahir. Nah, itu pang bedanya. Dan masuk jarumnya ke dalam batin daging juga. Dan telah maklumlah bahwasanya najis yang pada batin tiada wajib membasuh dia. Kan kita sudah tahu najis nang di dalam awak itu kada wajib dibasuh. Kita ini kan bisian najis, awak kita berdarah, betahe, wajiblah kita membasuh darah di awak kita tuh. Kada. Wajiblah kita membasuh tahe nang dalam perut kita. Kada. Lah. Nah, kayak itu juga ya kah bisa nang disuntikakan kala ke dalam daging kita, akan hukum batin. Karena inya di dalam batin, di dalam daging kada hukum zahir, maka dihukumakan suci. Walaupun bisa kala hukumnya najis. Nah, cuman kan masalahnya tadi karena inya masuk ke dalam batin, maka sembahyang orang yang disengat kala itu kada batal. Dan kada wajib membasuh bekas sengatan kala tadi. Kenapa? Karena bisanya kan di dalam, bukan di luar permukaan kulit. Nah, macam tuh lah. Itu bedanya ya. Melainkan kemudian daripada masuk jarumnya ke dalam batin daging juga. Dan telah maklumlah bahwasanya najis yang
pada batin tiada wajib membasuh dia, dan tiada membatalkan ia akan sembahyang, melainkan jika diketahui bisa kala itu zahir ia pada hujung jarumnya. Nah kecuali ya kah sebelum kala tadi meigut kelihatan basah-basah nih kan di ujung jarumnya sudah ada tak keluar dah bisanya, lalu dicucakannya kak orang nang disangatnya. Nah itu maka orang nang disangatnya tadi karena nampak kelihatan sebelum kala tadi menyengat sudah ada bak keluaran bisanya, sakami-kami hanya dah nama cocok nih kehendakan cocok. Nah maka nang dicocoknya tadi dihukumnya najis. Berarti kan ada saat mencocok tuh kan ada permukaan kulit tuh nang sudah kena basah bisa si butuh kala tadi, butuh kala ka jarumnya deh. Jarum kala jengking nih. Karena kelihatan nih kan sudah pindah basah-basah jarumnya nih. Dan diketahui berhubungnya dengan zahir tempat yang disengatnya, maka batallah sembahyangnya. Maka sembahyang orang nang disengat kala, nang kala sebelum menyengat tadi pindah basah-basah sudah anu jarum suntiknya nih, maka dihukumkan batal sembahyang orang nang disengatnya. Nah lain amunnya kalanya nih karing, jarum suntiknya nih sebelum menyengat karing, lalu nyet di gutnya nih kan disengatnya si orang nang sembahyang. Nah ini kada batal karena inya memasukkan najis, memasukkan bisanya tadi ke dalam batin orang nang sembahyang tadi. Inilah hasil kalam Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Ubab dan kalam Syekh Ramli di dalam Nihayah. Nah kita mudahan beratan dapat barakah sidin, amin. Dan demikian lagi suci Zubad. Zubad artinya dedes. Apa itu guruja? Tupang. Zubat tuh ya zubat. Artinya dedes. Dedes. Dedes itu apa guruja? Nah. Yaitu daripada peluh tenggalong. Dedes itu bahasa kita ya paloh. Yalah, cuman dedes ini kata khusus sagin binatang nang bangaran tenggalong. Tahu lah kamu tenggalong lah. Ini bahasa pupunya masih musang, masih jenis musang. Dedes. Aku dulu pernah bisa bertemuan dedesnya, dedes dia bertemuan tenggalong nih daerah Kupang dulu. Takajut-kajut aku, mah jakone tenggalong. Ada sakalanya daerah kita. Nah yalah. Tenggalong darat inilah yang masyhur lagi musyahidnya, sifatnya tenggalong ini katuju padang kadap. Yalah. Inya becari tuh di padang kadap. Ya, kada katuju di padang tarang. Kenapa? Karena matanya nih memang berfungsi di padang kadap. Nah, ya kan lebih berfungsi nih. Makanannya binatang halus, serangga, yalah, sorok, jangkrik nang dimakannya nih. Tahu benar pian guru jah bakal warga kah? Kada men bakal warga kada bang. Cuman kan tahu kisahnya aja bang tahu. Dulu di TV Banjar ada, di TV Duta TV ada kisahnya, kisah tenggalong nih. Pas aku tak tonton, wah jako nih termasuk binatang khususiat Kalimantan gini. Tenggalong darat inilah yang masyhur lagi musyahid, ya kah? Suci juga zubatnya, paluhnya tenggalong ini dihukumkan suci. Ini bau haram. Paluh tenggalong ini bau haram, berbau pandan jar di kisahnya tuh. Kata Imam Mawardi, zubat yaitu daripada laban tenggalong. Ada juga ya kayak jari Imam Mawardi nangaran zubat atau dedis itu daripada susu tenggalong laut. Nah, dan dimaafkan sedikit daripada bulu tenggalong yang termasuk ke dalam dedes. Nah ya kah ini susunya nih ada jika di tenggalong laut nih dimaafkan aja bila tercampur bulunya itu seperti 3 helai atau kurang daripada tetapi dibilangkan yang sedikit itu pada dedes yang diambil daripada bejananya karena dipakai bukan pada dedes yang tinggal di dalam bejananya wadahnya nih. Jika ada dedes itu beku
maka jika diambil suatu daripada dedes yang beku di dalam bejana, maka ditilik pada dedes yang diambil itu. Jika ada sedikit bulu tenggalong di dalamnya, maka itu dimaafkan daripadanya. Dan jika ada banyak di dalamnya bulu pada suatu tempat, maka yaitu tiada dimaafkan, maka hendaklah ia mengambil kaul daripada mengambil pula daripada bejananya. Nah, ini orang nasa ginapa kali mungkin didesnya nih paluh tenggalong nih diapai kah, mungkin apakah sagi pengharum ruangan kah, tahu juga ini mengharum banget ada juga jar ya, babau pandan nya dides nih sifatnya kayak model kucing juga. Ujar di manakibnya nih manakibnya nih didesnya jarinya biasa bila lewat di satu area perburuannya inya kadang inya memindai lokasinya tuh pakai bau badannya, jadi digesek-gesekakannya awaknya ke pohon-pohon, ke kumpai-kumpai di sekitar wilayah jajahannya. Wah, kayak Israel habis jajahan le. Jadinya pinando ini daerahnya, nya kan padang kadap. Jadinya kayak model membantu penglihatan juga bau awaknya tuh. Jadinya kada tahangkup-hangkup. Kalau aku nih bisa-bisa ya kan menyambat kayak bangsa dedes juga. Bangsa tenggalong juga ujar ya kakak itu toh. Adapun jika ada dedes itu cair, maka hukum dedes yang diambil dan yang tinggal di dalam bejana itu satu juga, tiada berlainan. Maka jika banyak bulu tenggalong di dalam bejana itu, maka yaitu najis sekaliannya, dan jika ada ia sedikit, maka dimaafkan sekaliannya. Inilah hasil yang tersebut di dalam Tuhfah dan Nihayah. Nah, aku ini kurang paham juga seginapa dedes ini, seginapa paluh tenggalong ini. Mungkin ada manfaatnya ya, kalau ya segin kasain apakah, segin minyak napakah mungkin leh, segin minyak nyong-nyong kah ini, tah segin minyak napakah penglaris kah, tahu juga nah. Kurang paham juga aku ini, mungkin bubuhan suku-suku nang di pedalaman tuh tahu manfaatnya. Yalah, seginapa paluhnya dedes, paluhnya si tenggalong ini. Mungkin tuh ada pasangan-pasangannya mungkin ya. Kalau memang kakak itu tuh aneh, tapi ini nyata. Kada usah kam paluh tenggalong, paluh kakanakan nang masih di umur setahun kurang tuh, itu jadi obat. Ikam kainalah punya panjang umur, babini, ba anak tuh nangis panangisan luar biasa, ngalih dibisai itu diantara tatambanya aja orang bahari, maka manjur biasanya yalah anu kasayakan ya kapaluh nang di kepalanya tuh, ke betisnya, ke telapak betisnya, kan aneh apa hubungannya parajuan panangisan tuh ya kan biasa kekanak-kanaknya menangis tapaluh itu ambil paluh nang di kepala di dehinya tuh, kasayakan ke betisnya itu jatah tambah supaya anak tuh jangan penangisan lagi. Apa alasannya? Nah itu aku ditahu juga aku alasannya ngaran tuh ba. Ada paham juga aku ya kah, cuman ternyata memang manjur tuh kan anak tuh pina parajuan, pina nangis kada kau dibisai, tetambahnya haru tuh paluh nang di awaknya tuh juga tetambah sapuhon ke jurang, tetambah sapuhon. Nah, ya kah aneh juga aja ya kak, saya kan japaluh nang di kepalanya sapuakan ke betisnya, manjur besar manjur tuh. Pengalaman aku panglah nang sudah beranak. Aneh tapi nyata, itulah ya kah realitanya. Ya kakanakan tuh kan aneh juga, kadang rahatannya nyamannya guring tuh timbul menangis, maka nangis beki jim tuh biasa kada kau dibibisai orangnya beki jim baku riak aja. Jakanya bunjilak kan gawa ditampayakan pesawat kah, lika kacari mainan kah, ini orangnya beki jim kayak apa anak bisa nah itu bang itu tambahnya kasayakan paluh nang di dahinya, di kepalanya tuh kasayakan ke telapak betisnya. Nah, aku biasa maka itu kayaknya manjur kayaknya manjur. Sama aku bahari lagi kayak bun ikam nih, pernah karena tampuyukan ke jurang mata nih betimbil
Betimbil. Jadi ujar kakawanan nih bakas mihiti orang nih jaya kah. Bakas mihiti acil mandi nih jaya kah. Bakas mihiti paninian behira nih jaya misalnya. Padahal kan ada juga di sana betimbil. Jadi waktu itu paninian masih hidup nih kan. Nih jurang nih napa tambahnya nih timbil di mata nih ke tempuyokan napa. Jadi ujar nih tuh ambil butuh aja. Ambil butul uyah bari kan uyah tuh orang bebutul. Nggak ada macam kita wah ini pang plastik aja orang uyah bari itu orang bebutul-butul uyah nang bekarong tuh nukar diboti ke butul-butul dia apa ini jurang tumbalkan ke mata kan apakah padih badan ini uyah ada kegempangan jenguk aja sidin dijenguk wara kasayakan kah kada aja nih dijenguk wara aja aku ya kah hendak kada ku pakai hendak kada ku amalkan tiba takon tadi ada tumpalak paninian dalam hati ini betakun wara memakai kada ku ambil ya betul ya ku jinguk sambil tertawa aku jinguk lucunya aja kok apa hubungannya tempoyokan di mata awan menjinguk uyah di mana kaitannya cagar wagas cuman anehnya beberapa hari kemudian besar hilang tempoyokannya aneh jolo aneh tapi nyata nah itulah ya realita ngalih dipikirkan apa hubungannya ya menjinguk butul uyah maka hilang tempuyokan timbil di mata nih dia paham juga kok sasarahnya ke jorang le nah tahu ya kan nih paloh dedes paloh anu tenggalong ini segini apa orang udah tahu kok nah demikian lagi suci ulat sutra ulat sutra suci juga jar dan telurnya. Nah aku tapi tahu juga ini ngaran kada pernah berkenalan ulat sutra nih. Dan telurnya yaitu yang keluar daripadanya ulat sutra dihukumakan suci juga. Jadi ulat sutranya suci dan telurnya pun dihukumakan suci juga. Ini kan biasa nang dibudidayakan orang lalu dibikin orang sutranya nih sagin pakaian. Nah, ya kan? Nah, makanya kan anu kain-kain atau tapih-tapih nang terbikin daripada sutra ini larang. Kenapa? Karena orang mengumpulkan benangnya tuh lucut lapah. Nah, tunda di kita tunda sarangan dikumpulkan diolah jadi benang sutra nang halus kadakah ikam ya kah larang. Tapih itu ya kah biasakan kelasan dunggala itu kan sudah bercampur sutra. Ya, lelakian boleh aja memakai asal yalah kandungan sutra di tapih tersebut kadang melebihi daripada 50% daripada kain yang lain. Jadi selama tapih tersebut bahan sutranya kurang daripada 50% maka boleh aja dipakai untuk lelakian. Bila lebih daripada 50% maka hukum memakai tapih tadi bagi lelakian hukumnya haram. Jadi diitihi kandungannya, jangan sembarang tukar juga tapih asi agaknya aja. Ternyata kandungan sutranya banyak ketimbang kain nang lain, benang nang lain. 70 atau 60% nih. Nah, haram dipakai bagi lelakian. Mun bibinian kada masalahnya. Boleh aja memakai sutra. Soal, adakah bagi wanyi itu telur atau tiada? Nah, ini pertanyaan di sidin. Wanyi atau lubah tu bintah luka kada kah? Nyaman aja ya kasih sidin betakun sidin menjawab. Jawab bahwasanya ada baginya telur. Wanyi itu behinta lu jadi tu kalampayan. Ini kamu ada percaya takun nih jawanyi. Ayalah bahwasanya ada baginya telur karena kata setengah daripada segala masyayikh bahwasanya hayawan yang ada hayawan ada kalanya bahwasanya hayawan ada kalanya bertelur dan ada kalanya beranak nih. Maka tiap-tiap hayawan yang nyata jirim daun telinganya seperti manusia dan kuda dan kucing dan barang yang sebagainya nang bisian daun telinga nih, maka yaitu beranak. Ada nang behintalu. Dan tiap-tiap hayawan atau binatang yang tiada baris, tiada nampak nih bahasa kita baris itu kan barizun itu bahasa Arab. Tiada nampak jirim atau bukuan daun telinganya, ya memang bahasa Melayu ini bercampur bahasa Arab.
tiada baris jirim daun telinganya, maksudnya tiada nampak bukuan daun telinganya. Betalinga cuman kada kelihatan daun telinganya nih. Seperti ayam betalinga cuman luang wara aja, kada bedaun telinga, paling ada tingginya sedikit, pina bedugul. Dan burung, nah itu betalinga juga cuman kada bedaun telinga. Dan lalat gitu juga betalinga juga, cuman inya kada bedaun telinga. Nah, ini halus lagi. Dan barang yang sebagainya, maka yaitu bertelur. Jadi lalat, ayam, burungnya behintalu, ada beranak. Maka wanyi itu jumlah daripada hayawan yang tiada baris jirim telinganya. Wanyi atau lebah ini termasuk kategori binatang nang kada bisian daun telinga. Artinya inya bukan beranak tapi bahin talu. Nah yalah, bahin talu dulu hanya hintalonya karena menetas jadi ulat, akhirnya jadi wanyi. Maka yaitu bertelur juga, tiada ia beranak seperti yang musyahid, yang disaksikan, yang dibuktikan. Ya kah? Bubuhan peneliti ini. Ada kita nih tahu makan madunya aja. Kada mitehi proses pengembang biakan wanyi kada tahu kita. Maka sanya telah berkabar setengah daripada segala mereka ulama nih yang memeriksa hal telurnya, katanya adalah didapat telurnya pada tempatnya seperti lambukut. Jadi hintalawannya itu juga halus nang kayak lambukut yang halus. Tahu lambukut lah, lambukut tuh beras lambukut halus, beras nang hancur, beras lambukut. Seperti lambukut tuh ya beras hancur. Ya, halus tadi. Kayak cingit. Apa tuh cingit guru aja. Bahasa bahari itu juga. Yang halus kemudian maka berubah ia hingga jadilah ia ulat. Begitu ya hintal tadinya menetas lalu jadi ulat. Tetapi belum bergerak. Tapinya belum bergerak ngambil menetas tadi. Proses perubahannya nih dari hintalonang berbentuk lambukut lalu pecah menetas bagana jadi berbentuk ulat, tapinya belum bergerak lagi, kemudian maka bertambah besarnya hingga jadilah ia bergerak. Akhirnya sudah pinaganal hanya mau bergerak. Kemudian maka apabila jadilah ia berupa anak wanyi, maka hilanglah pula geraknya hingga besar. Jadi bila sudah pindah pulang dari bentuk ulat, berpindah pulang kejadian si ulat wanyi tadi jadi bentuk wanyi. Nah, rahatan proses perpindahan tuhnya kada bergerak pulang. Kayak mudah ada masa apa jurang tuh, masa-masa istirahatnya nih, itu paham juga. Dan keras maka bergerak pula, sudah pina mengaras dawaknya hanyar bergerak jar pulang hingga jadi wanyi. Hanyarnya jadi wanyi, jadi panjang ini kan prosesnya. Intinya ya kah wanyi bahin talu, bukan beranak. Soal, adakah halal memakan telur wanyi dan ulat yang jadi ia daripadanya atau tiada? Halal lah bahasa kita memakan telur wanyi atau memakan telur ulat, kan dihukum makan suci nih. Jawab, telah terdahulu perkataan bahwasanya telur yang bercerai daripada hayawan yang hidup, jikalau daripada hayawan yang tiada dimakan sekalipun, halallah memakan dia jika tiada memberi mudarat. Termasuk ya kah hintalu wanyi dan hintalu ulat, selama kada memudarati dimakan maka halal ya kan. Jadi sambil dirasa-rasa akan atau betakon dahulu makan hintalu wanyi nih, kada apa-apa kada kah? Jurang paling mati risikonya. Nah bahaya berarti jangan ya kan? Dan jika tiada memberi mudarat, halal memakan dia selama ada ia lagi telur, selama ya kah bentuknya tadi masih hintalu, belum menjadi ulat. Nah lainnya sudah berubah jadi ulat, tungarannya lain hintalu, dimakan kada boleh lagi. Adapun hanya kita kan ya kah umat Islam
Yalah, di dunia ini kada kawasa kehendaknya. Lain orang kafir nya hendak makannya ulat wanyi dimakannya nya kepingin. Bersaing nih awan apa? Awan iwak, awan ikan. Nah, biasa kan diunjukkan halat nih. Jika ada telur itu sudah menjadi ulat, jika ada ia belum bergerak sekalipun, haramlah memakan dia. Istimewa pula bahasa kita, apakan lagi jika ada ia sudah bergerak. Jelas saya haram bahasa kita. Yang biasa dipakai orang segin monjun tuh kan, anak wanyi. Nah itu haram dimakan. Aku nak merasai jadi ya kah? Iwak pinak ketujuh bener jadi ya kah? Nah haram ada boleh. Iwak dihiri. Menang lain banyak hanang halal. Atau ada ia sudah menjadi anak wanyi, maginya ya sudah jadi anak wanyi sudah dimakan haram. Maka yaitu nyata haramnya dengan tiada syubhat, dengan tiada samar nih. Karena bahwasanya telah dinaskan oleh ulama atas bahwasanya tiap-tiap ulat dan jika ada ia suci pada ketika hidupnya sekalipun, haram memakan dia. Ulat haram dimakan walaupun dikategorikan ulat nang suci. Yalah, tetap haram dimakan. Macam kucing kan dihukum makan suci, bolehlah makan kucing lah, kada boleh. Walaupun dihukum makan suci, cuman kada boleh dimakan, kada mesti ya kah? Tiap-tiap nang suci itu boleh dimakan, kada mesti. Kada mesti ya kah tiap-tiap nang dihukum makan suci, dihukum makan halal memakannya. Kayak itu juga ulat. Yalah. Dan demikian lagi wanyi dan anaknya yang jadi daripada ulat itu haramlah memakan dia, karena tiada lazim daripada sucinya itu halal memakan dia. Kada mesti jen ya kah? Tiada lazim itu bahasa kita kada pasti. Daripada sucinya sesuatu benda, sucinya sesuatu binatang, kada mesti ya kah hukum sucinya tuh untuk menghukumakan halal memakan dia. Kada pasti itu. Karena beberapa perkara daripada jenis hayawan yang lainnya yang suci airnya tetapi haram memakan dia. Maka nyatalah daripada yang tersebut itu bahwasanya barang yang telah diadatkan oleh setengah daripada orang awam daripada memakan ulat yang jadi ia daripada telur wanyi dan memakan anak wanyi yang jadi ia daripada ulat itu, maka yaitu khata, tersalah nih bahasa kita, khata yang besar lagi mungkar, wajib menegahkan dia atas barang siapa yang kuasa ia atasnya. Nah, rupanya bahari banyak orang nang ketujuh memakan ulat wanyi ini, mungkin saking tetambahan apakah, ini haram jadi tuh kelampaian, kada boleh ya kah? Wah ini kan orang banyak nang memakan cacing juga. Yalah, sagin tetamba. Ada boleh, haram. Cari lo obat nang lain. Cari ya obat nang lain dulu. Faidah. Bermula madu yang keluar ia daripada wanyi itu suci. Iya. Lagi halal memakan dia. Madu yang keluar daripada wanyi walaupun keluar di buritnya atau di muntungnya, maka madu tadi dihukum makan suci. Ya, memadahkan madu itu aja keluar di burit wanyi. Ada juga yang memadahkan madu itu keluar di muntung wanyi, dimuntahkannya. Muntah awan keluar dari burit sama aja pada najis. Jaka nang biasa tuh kan. Nah, maka madu ini terkeluar. Jaka muntah terkeluar daripada kategori muntah nang najis. Jaka tahe, jaka kameh, madu ini terkeluar daripada kategori kameh nang najis karena dihukum makan suci. Ini andai kata keluarnya di burit, berarti hukum kameh madu tadi. Andai kata keluarnya di muntung, berarti hukum muntah si madu tadi. Makanya dihukum makan suci aja madu wanyi. Lagi halal memakan dia dengan nas dan ikhtilaf ulama pada menyatakan tempat keluarnya. Ulama beda-beda.
daripada wanyi. Kata setengah mereka itu ulama, keluar madu itu daripada mulut wanyi. Ada yang madahkan madu itu keluar daripada muntung wanyi. Ujar sebahagian, maka yaitu diistisnakan daripada muntah. Lalu bila kita umpat ulama nama madahkan madu itu keluar daripada muntung wanyi, maka berarti kan ya kan madu itu dihukumakan kayak muntah wanyi. Maka ini ya kah madu diistisnakan, dikeluarkan daripada kategori muntah nang najisnya. Kenapa? Karena dihukumakan suci. Dan kata setengah daripada mereka itu, keluar ia daripada duburnya. Ada juga antara ulama jar nang madahkan wanyi itu inya mengeluarkan madu itu lewat buritnya. Maka yaitu diistisnakan ia madu daripada tahi. Artinya andai kata memang bujur nih kan madu itu keluar daripada burit wanyi, maka madu itu kada termasuk daripada kategori tahi atau kameh nang dihukumakan najis, karena ini dihukumakan suci. Dan kata setengah mereka itu keluar ia daripada apa itu? Dua lubang di bawah sayapnya. Ada juga di antara ulama nang madahkan madu itu juga keluar daripada dua lubang di bawah sayapnya wanyi. Dihiga ketiaknya keluarnya deh. Ketiak wanyi itu jar berlubang, disitulah keluar madu. Ujar sebagian ulama, mana nang bujur? Wallahu alam. Nang jelas mau keluarnya di muntung kah, dihiga ketiak wanyi kah, di burit wanyi kah, madu tuh hukumnya suci, boleh diminum, yalah, bagus diminum. Makin musim dingin bagus menghangatkan awak. Nah ya kah madu asli. Nah bagus lagi ya kah madu baikong, bagus lagi. Nah cuman ciri madu asli itu jadi ya kah bila dibawa ke rumah sarik bini, nah itu madu asli. Mahal abiyu bang ya. Bila dibawa ke rumah aja ya kah bini kada sarik madu tuh, itu belum tentu asli. Bila dibawa ke rumah tuh bini marangot, nah itu pasti madu asli. Baikong orangnya, kada nang bajunya kada, dasar orangnya dibawa. Marangot bini tuha ya lah. Engkau kurang bila bisa masah parang ya kah, awas kamu kutatak aja ya kan. Maka yaitu istisnakan daripada najis laban hayawan yang tiada dimakan jika ada ia seperti laban, dan kata setengah mereka itu tiada diketahui hakikat tempat keluarnya. Jadi munnya keluar dihiga katiak wanyi, maka madu tadi dihukumakan kayak susu, walaupun keluar daripada binatang nang kada boleh dimakan, kan wanyi termasuk binatang nang kada boleh dimakan. Kan asal hukum susu, banyu susu tuh bila keluar daripada binatang nang kada boleh dimakan dihukumakan najis. Kalau nah ini terkeluar. Nah, artinya andai kata madu wanyi itu dihukumakan nang kaya susu karena keluarnya dihiga katiak wanyi, maka ini terkeluar daripada kategori susu nang dihukumakan najis bila madu tadi dianggap keluarnya daripada higa katiak, dihiga lubang, dihiga katiak wanyi, maka dihukumakan kayak model susu aja, maka terkeluar daripada kategori susu nang dihukumakan najis, walaupun daripada binatang nang kada boleh dimakan. Karena barang yang telah diriwayatkan bahwasanya Nabiullah Sulaiman alaihissalam adalah ia menghendaki mengenal hakikat tempat keluar madu daripada wanyi, maka diperbuatkannya baginya tempat daripada kaca dan dimasukkannya sekalian wanyi itu ke dalam kaca supaya dilihatnya dan diketahuinya, tetapi keluar madu daripada wanyi, maka tiba-tiba dilimpahkan oleh wanyi akan sekalian keliling kaca itu dengan tanah hingga tiada kelihatan barang yang di dalamnya. Nah, bari Nabi Sulaiman dia penasaran, wanyi ini mengeluarkan madu di mana? Apakah di muntung, apakah di burit, atau di higa katiak? Cuman wanyinya kadahakun ketahuan nih kan cara ini mengeluarkan madu. Yalah, lalu ditukupinya kaca-kaca sarang kurungan inya tadi nang dikurungakan Sulaiman, Nabi Sulaiman nih. Akhirnya Nabi Sulaiman kada melihat juga.
proses pengeluaran madu daripada wanyi ini. Nah, pintar jual mungkin nih udah kun kelihatan. Ini gair mungkin kalau pina orang nuruti ya kalau jadi dirahasiakannya cara produknya nih. Ujarku Jepang ya lah. Intinya ya kak ada ketahuan juga nih Nabi Sulaiman kada tahu juga kayak apa proses keluarnya madu itu di mana. Maka tiada diketahui oleh Nabiullah Sulaiman akan hakikat yang demikian itu. Akhirnya bagi kita kesimpulannya Nabi Sulaiman kada tahu juga nih kayak apa proses pengeluaran madu itu, apakah dari muntung atau dihiga katiak atau di buritnya. Kada tahu karena wanyinya pintar. Ditukupinya ya kah kaca-kaca dihiga sarangnya tadi ditukupinya. Akhirnya ada kelihatan lagi proses pengeluaran madu tadi kayak apa. Jikalau minum wanyi akan madu yang kena najis kemudian maka dikeluarkannya pada tempatnya, maka yaitu suci. Nah, ya kan andai kata wanyi meminum madu tapi madunya mutanajis, lalu inya kalau tak keluar madu, tetap madu nang dikeluarkannya dihukumakan suci daripada walaupun ya kah daripada madu nang diisapnya nang dari najis. Nah, ya karena tiada kita yakinkan akan yang dikeluarkannya itu pada ain madu yang diminumnya. Karena kan kada mesti jar Datuk Kelampayan madu nang dikeluarkannya tadi adalah madu nang diminumnya, kada mesti. Kata Ibnu Laimat, yalah. Inilah suatu hilah pada mensucikan madu yang kena najis. Inilah hasil masalah yang diambil daripada Tuhfah dan Syarah Ubab. Ini dia kata masuk jalan cara mensucikan madu yang sudah terlanjur mutanajis. Sorong kawanyinya dihorongnya ajar ya lah. Jadi madu tuh ya kah sudah terlanjur mutanajis kena najis. Nah kayak apa caranya supaya kau dimanfaatkan sorong kawanyinya dihorongnya diminumnya pulang. Lalu wanyi tadinya mengeluarkan pulang madu. Maka madu nang keluar daripada wanyi nang meminum madu itu dihukumakan suci walaupun madu nang diminumnya mutanajis. Oke itu caranya aja deh. Apang madu nang sudah terlanjur mutanajisnya kada kok diminum karena sudah mutanajis. Lalu jalannya aja ya kah supaya inya dimanfaatkan ya disuruh wanyi pulang mahorong. Jadi tabihira madu pulang minum madu tabihira madu. Jaka bihira nih. Jaka muntah ya kan muntah madu pulang. Jadi muntah madunya dari wanyi tadi dihukumakan suci atau bihiranya. Dan demikian lagi suci ambar yaitu suatu ya kah jam itu gitu ya kah. Dan demikian lagi mudahan manfaat barakah dunia akhirat. Latilkan niat walikulli niyatin salihah wa ala mana wa bihi syekhuna wa salafuna salihun wa ila hadratin nabiyil fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا بلا من الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا ديما وأخل أتقيا علما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.